Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 4, 9 hari bulan 5. Begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Perintah besai bersedia meri geran ngagai perintah menua ti mujur ngurangka non-revenue water NRW tau ke ai ti enda ngeluar ke hasil lebih ari 5%. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madahka perintah mega bersedia meri loan ngagai perintah menua dikena nganti baru batang paip ke udah lama jai serta jai. Ia mega madah ke Malaysia napi pengerugi nyentuk ke 2 bilion ringgit dalam setahun berindik ari ai ti enda ngeluar ke hasil ya. Strategi kita, mana-mana kerajaan negeri yang non-revenue water lebih daripada 5%, kerajaan persekutuan membantu dengan memberi geran kepada mereka. Yang sudah baik, kita akan beri secara pinjaman untuk menggantikan paip-paip lama. Ini salah satu usaha kita. Ini juga akan menjadi fokus kita sehingga kita dapat menyelesaikan non-revenue water. Ia dirandau pengarang berita Maya Pengerami Water Symposium Flows 2024 di Putrajaya. Upis Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi MUT ngau Sarawak Energy Berhad diatu benom mansiak serta udah nuku ke 11 sungai ke ulih endur ngagak projek tekat air Melatak dikena ngada ke energi atau ke cascading power sources. Sapit Menteri MUT Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madahka lima sungainya dikapit nyengkaum Sungai Gaat, Sungai Belaga, Sungai Danum, Sungai Balui ngau Sungai Takalit Katibas. Lalu tiga agi sungai ke bukai ianya Sungai Tutuh Baram, Sungai Tinjar ngau Sungai Baram di Miri serta dibagi menua Limbang. Takat air Melata tu dekat digagak bak Sungai Terusan Lawas, Sungai Lawas ngau Sungai Limbang. Dikena ngepun ke projek Sungai Gaat di Kapit udah pilihnya di projek pemungkal ndur nguji pemanah projek Cascading Power Sources tan tajak pihak projeknya seminat dekat diperjalaikan enti nyemak udah pulih pemendar ari peranak ba menuanya. Berbak ngaunya, ia minta aduan ti berambu dekat berjalai ke projek Cascading Power Sources bak kana menua ke dipegai si dampu patut nganjung peminta bertulis ngau MUT dikena ngerunding ke atur nangkan kenyak. Datuk Dr. Abdul Rahman masuk ke Jakoto maya penyaut tanya ari kaban sitak Tanjung Datu Azizul Anwar Adnan bak Aum Konsil Negeri Sarawak di Kuching. Berbangunnya lebuh ke nyaut tanya ari Adun Meradung Datuk Ding Kong Hing, Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah ke Sarawak cakah ngatur aum begulai ngau perintah besai bekal ngau perkara meri kuasa bak bidang pelajar ngagai menua tu. Ia madah ke Sarawak dia tu uliah berkongsi tau ke akses data ke bisik dalam Upis Menteri Pelajar KPM. Datuk Dr. Anwar madah ke pengeransing Sarawaknya berguna benar dikena ngelancar ke sesebengkah projek ke bisik dalam datanya. Direktur Upis Pelajar Menua dia tu mega udah diberi kuasa ngemendar ke projek, aktiviti ngau program pelajar ke ditanggung perintah menua tau ke agensi bukai. Kelimpah harinya bahasa Inggeris mega dibenarkannya di jaku ke diguna bak sesi belajar ngau ngajar di sekolah primary ngau secondary kelebih agi bak mata pelajar additional mathematik, biologi, fizik ngau kimia. Ngenam perkaranya ngau silik agi, Datuk Dr. Anwar madahka jam kediatu Upis Menteri ia ngau KPM benung nyurat perkara ke udah dikemendarka kedua-dua pihaknya kelebih agi 15 perkara ti udah dibantai ke ngagai perintah besai pasal perkara meri kuasa bak bidang pelajar ngagai Sarawak. Ia madahka Sarawak dekat minta perkaranya dipasuk ke dalam sistem dikena nentu ke proses meri kuasanya di pejalai ngau lancar. Baum Sari Tumegak Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawal Berumah ngau Local Government Datuk Michael Tiang Minti madah ke agi belanja RM750,000 udah disedia ke baruh projek klinik ke udah lama dikena ngangkat ke pemanah klinik pengerai Bakalalan ngau klinik pengerai Long Semadoh di Lawas dalam tahun tu. Lebuh ke nyaut tanya ari Adun Bakalalan Barubian, dia ia madah ke bak tahun Siti Ngin aja, sepenyampau RM32,000 agi belanja udah diberi ngagai klinik pengerai Bakalalan dikena ngadu ke tangki septik ngau sistem entali air bak kliniknya. Ungkus belanjanya nyangkum bayar kos ungkup logistik, kalai seminat 1/3 aja diguna kena nyururi klinik pengerainya. Klinik pengerai Bakalalan ngau Long Semadoh udah ditumbuh ke dalam tahun 1970-an, subak nyalai kliniknya patut diadu ke mana agi tauka digagak baru. Agi ngenang pasal Aum Kaunsil Negeri Sarawak, Menteri Baupis Premier Sarawak Datuk Jefferson Jamit maya kenyaut tanya ari Adun Bukit Semuja, John Ilus ngau Adun Telang Usan Datuk Dennis Ngau madah ke. Pengelama timpuh endur mutarka kes penyarut pasal tanah temuda bansa asal, NCR nya mar deka ditetapka. Tebal agi kes nya dibai ngagai Mahkamah Bumiputera Residen enggau Mahkamah Rayuan Bumiputera. Ku iya madah nitihka Seksyen 5(3) Ordinan Mahkamah Bumiputera Sarawak 1992, siti-siti kes penyarut pasal tanah NCR nya deka dulu ari dibicharaka ba Mahkamah Daerah Bumiputera. Enti nyema defendan nya enda tepantup ati enggau pemutus Mahkamah Daerah Bumiputera, rayuan ulih digaga ba Mahkamah Bumiputera Residen lalu ungkup rayuan enggau chara petisyen dikena meresa pemutus Mahkamah Bumiputera Residen nya ulih digaga ba Mahkamah Rayuan Bumiputera. Lalu belalauka atur dalam Mahkamah Bumiputera 1993, siti-siti kes nya begunaka timpuh lebih ari 6 bulan endur kes nya ulih diputarka, kalai dalam timpuh nya mega nyerangkum proses merayu kes. Tiap kes mega bepanggai enggau fakta sereta gaya kes enggau ulah piak ke bekaul, tu nyengkaum lawyer ke dipilih ngarika sida. Iya masuk jaku tu berindik ari dulu agi ari nya, John Ilus bisi betanyaka pasal pengelama timpuh endur mutarka kes tanah NCR nya ba Mahkamah Bumiputera. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sehari tu tadi bisi nerima penemuai basa ari kaban Lembaga Bintulu Port Holdings Berhad ti betuaika Chairman Empu Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki ba Opis Premier Kompleks DUN Sarawak. Penemuai nya diatur endur nyerahka cek zakat ari Bintulu Port Holdings Berhad ke beungkus 1.2 juta ringgit ngagai Tabung Baitulmal Sarawak. Cek nya diserahka ngagai Deputy General Manager Tabung Baitulmal Sarawak, Bolhassan Iskandar Taibi sereta dikemataka Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Pemutus Peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM ungkup taun 2023 deka dipadahka kena 27 hari bulan 5 tu. Calon ulih ngambil pemutus peresa sida ba sekula diri empu berengkah ari pukul 10 pagi maya 27 hari bulan 5 nya ila. Ungkup calon persendirian, pemutus peresa sida deka dianjung nengah pos tauka calon nya empu ulih betelefon ngagai Opis Pelajar endur yang register peresa nya. Opis Menteri Pelajar madahka semua calon mega ulih meda pemutus peresa sida ba link myresultspm.moe.gov.my berengkah ari pukul 10 pagi 27 hari bulan 5 nyentuk ke pukul 6 lemai kena 2 hari bulan 6. Kelimpah ari nya, pemutus peresa SPM nya mega ulih dipadah nengah SMS kalai calon dipinta naib SPM takah lumur kad pengelala, takah angka giliran lalu anjung ngagai 15888. Sistem deka dibuka berengkah ari pukul 10 pagi ba hari bulan ke sebaka nyentuk ke pukul 6 lemai kena 2 hari bulan 6. Opis Kastam Menua Sarawak JKDM udah mujur muntanka pengawa mai tama ai bisa ke dipelabaka wine mayuh macam bangsa sereta nadai pemendar ari had gerakan ti berega lebih RM490,000 ke Sarawak. Bejaku ba sebengkah penerang berita, Direktor Kastam Sarawak Norizan Yahya madahka kena 17 hari bulan 4 tu tadi seraban unit operasi darat Kuching udah ngetan ke siti kontena maya meresa utai ke dibisi dalam kontena nya ba palan endur kastam meresa barang ngimbai palan penyangkai kapal Senari. Lebuh ke diperesa dia sida tetemuka 12,850 botol wine bisi dalam kontena nya ti berega lebih RM324,000 nyengkaum duti enggau cukai. Pansik silik ngayanka barang nya enda disahka enggau betul baka ke udah ditetapka lalu bisi sekeda ari barang nya nadai ngembuan pemendar ari had gerakan baka ke udah ditetapka ungkup produk ai bisa. Chara sindiket tu dipejalaika iya nya mai tamak barang ke nadai pemendar ari had gerakan baka ke udah ditetapka baruh Perintah Kastam Kurungan Larangan Pemindahan Ubah 2022 begulai enggau sekeda barang ti bisi pemendar sereta udah disahka tang penerang ke silik ungkup tiap-tiap barang nya ke dibai tamak nya enda dipadahka betul ngambika enda ulih ditemu raban penerit adat. Kontena enggau barang nya udah ditan ngambika dipansik nitihka Seksyen 133(1)A Akta Kastam 1967 laban udah ngesahka barang nya enggau chara enda betul sereta Seksyen 138 Akta ke sebaka laban ngelanggar atur Perintah Kastam Larangan Pemindahan Ubah 2022. Dua iku rakyat Indonesia ke gawa nyadi kuli ngaga rumah bebadi nyawa ketegal ditinggang simen dinding parit ke runtuh maya benung ngaga projek nya ba Lorong Samarinda 14B di Kota Samarahan pagi tadi. Nitihka riput ari Bilik Operasi PGO Bomba Sarawak madahka, seduai nya dikelala enggau nama Tadi, berumur 29 taun enggau Mustakim, berumur 42 taun. PGO nerima kangau ngenyit pasal penusah tu urung pukul 11.25 minit pagi lalu nganjung seraban bomba enggau sebuah jentera ari Balai Bomba enggau Penyelamat Kota Samarahan ngesah ngagai palan penusah nya ke nyadi. Datai ba palan penusah ke nyadi nya, kedua-dua seduai agi tepekul dalam parit semin ke uruntuh nya ti dalam kira 1.5 meter. Bomba bejalaika operasi nyelamat enggau ngeluarka seduai nya nguna jengkaut sereta disaup bala kuli ke gawa ba palan nya. Taja pan pia, kedua-dua seduai ditetapka raban perubat udah nadai ba palan penusah nya ke nyadi. Dua iku lelaki bakal pengudah terjun nyelamatka diri empu ari begunan kedai ti angus ngimbai Jalai Bukit Taman Jelita di Miri malam tadi, Kepala Balai Bomba enggau Penyelamat Miri Sentral, Bonnie Martin Saging Mato madahka, kedua-dua lelaki nya beumur 27 enggau 15 taun. Penusah ke nyadi urung pukul 9 malam nya, kedua-dua seduai terjun ari ringkat satu begunan kedai nya ke ditempa nyadi bilik sewa. Siku ari seduai bakal ba belakang lalu siku agi bakal ba punggung enggau kaki. Kedua-dua seduai udah ditabanka ngagai Sepital Miri ngambi diperubatka enggau silik. Bonnie madahka penusah nya udah nganguska semua bangunan dua ringkat nya lalu ba ringkat ketiga semina angus 10% aja. Dulu agi ari nya, raban bomba nerima kangau ngenyit pasal penusah nya urung pukul 9.29 minit malam lalu nganjung seraban orang ari Balai Bomba enggau Penyelamat Miri Sentral ngagai palan penusah nya ke nyadi sereta dibantu mega raban ari Balai Bomba enggau Penyelamat Lopeng. Operasi madamka api diketuka kena pukul 11.24 minit malam. Siku lelaki bebadi nyawa ba penusah aksiden kediri empu ba Batu 29 Jalai Kuching Serian tengah malam tadi. Bilik Operasi PGO Bomba Sarawak madahka lelaki nya dikelala enggau nama Fabrian Dexter Thomas sereta beumur 35 taun. Kerita ke dibai Fabrian nya begulai enggau siku agi penumpang diripotka ngelantak pemagi jalai. Fabrian ke tepekul ba penuduk deriba nya ditetapka raban perubat nadai ba palan penusah nya ke nyadi. Lalu siku orang ke nepan kerita nya mujur dikeluarka mensia mayuh ti mansa jalai nya sebedau raban bomba datai sereta ditabanka ngagai sepital. PGO nerima kangau ngenyit bekaul enggau penusah nya urung pukul 12.44 minit tengah malam sebedau nganjung empat iku orang sereta siti jentera ari Balai Bomba enggau Penyelamat ngesah ngagai penusah nya ke nyadi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.